Data lang nga marunggay ti dawatek. Ania kayat? O, kininanak iti kasta kayo niya, ne. Ala ka, ito marunggayyo. Eh! Eh! Awanda, Manong Kevin! Na, abi, awanda manen. Abaya kamin? Awan ngarud pangaldaw ni, manen, just ne. Ke, mapasak tatta, ah, nagapu na bagatan ke. Taliw ko dita ni, marunggayyo. Dita, dita. Nagbabaked mo, bulong na sika. Nagbabaludbod. Na. Oh. Ay, may nakamadumawat, ah. Pipa lang nga sagpawan ti laya. Just ni. Ay, yo. Sakto nga imbilin ni Papang, Manong Kevin. Nga. Nga pag-isu mga pangrabiminto ata no, kuan. Basta mo lang, dua lang ako, ah. Pag, wala si damin manang mo, ah. Piya, nalamay ka nun. Basta ka. Han. Basi lang, dumawa na nabasit. Han mga di Mang Kevin, ngem imbilin ngarud ni Papang. Nga ko na na ya. Apa, awan, awan niya, papa mo. Awan da karud, Manong Kevin. Dumawat na karud. Na. Apa nyo kayat? Ngem gura ka, Manong Kevin. Apay, awan la sabali nga dumawata mo, noon lang nga ditoy balayen. Sige, karud, sige, karud ka bagyak. Alangan nga dumawat ak ti sabali. Sige, malatan mo nga masigan. Na, isli. Ang mga Di, agpayso nga 2,000 ti sinueldo ka, di kalman. Napamaamin di balik. Di manon, dogdogasot. Okay. Padawatan na ko na oras sa labuya mo, ten. Na. Ana nga mabalin, Manong Kevin. Apa nga mabalin? No, sige, tagiba kanya, kung rin trabaho ka dako, umayak. Na. Ata lang bulong marunggay, imo mo. Imo yo. Pikas ta kay nga. Agkakabagyan tayo pa, ikas na di bagbaga. Nga mga pinangitratrato yo kanya. Kanya, pikas na ni. Na. No bilin, Mang Kevin, bilin. Uray ako mamit, nyamit da. Apa papang mo ya? Awan na, Manong Kevin, kay rimwar mo na kayo napan di ili. Madi nga talaga mo, karamid di papang mo sika. Marunggay lang nga dawata. Ano kaya? Ke, no sige ti umay di balay, ibagbagayo nga, adda trabaho, trabaho kasta, trabaho kasta. Automatic ang tartarayak. Data, data lang nga marunggay di dawata. Ano kayat? O, kininanak iti kasta kayo niya, ne. Ala ka, ito marunggayyo. Pulong mo tulatan, langgong.